Do you want to play hide and seek? I see you. Where are you? I see you. Seek?